Ifumbire y'akarorero. Twebwe kuva dutanguye gukoresha umwavu wa FOMI, dukenguruka ibintu bibiri. Ubwa mbere, tugikoresha wa mwavu utakuhinguwe na FOMI, duhejeje kwimbura mu mirima wasanga isi isigaye igaragara umenga nta cyatsi na kimwe kikimerako. Ubu ni uko mubona imirima igitotahaye. Duhejeje kwimbura, inyuma y'indwi 2 usanga harameze ivyatsi vyinshi cyane, ivyatsi vyiza bigaragaza uburyohe bw'isi. Ivyo bikaboneka yuko FOMI yadufashije ku rugero rwo hejuru, kuko usanga uretse umwavu igiterwa kiba cyakoresheje, biboneka ko hariho uburyohe uwo mwavu usigarana isi buheza bukazogaburira ivyo bindi vyatsi bishobora kumera mu nyuma. Bitandukanye rero n'uwo mwavu twahora dukoresha. Turakesha FOMI cyane ibi byose mubona, nk'uyu mwimbu utotahaye nk'uku. Turibaza neza yuko atawodeha kuvuga FOMI ko iriko iradufasha ku rugero rwo hejuru. Engrais FOMI isanzwe irimo ibintu vy'amase y'ikirundi bituma isi igumana akanovera. Ngiki kivyerekana citwa igifurifuri. Murabona ko ari aharavye aha hantu narimye, ahantu hari igifurifuri cyinshi cyane, kandi ibi bigori twavyimbuye mu kwa kabiri, ariko raba ahantu ukuntu hasa, vyerekana yuko rero akanovera k'isi kagumyeyo. Nico gituma rero nk'Amarundi twebwe bakunda kuvuga ngo hariya engrais za kera zarasebesha, uno munsi rero engrais ntizisebesha. Harimwo ibyo twita ibyunyunyu nyamukuru, bimwe twita éléments majeurs, nabyo bigizwe na azote, phosphore na potassium. Harimo kandi n'ibyunyunyu byuhirije, bimwe tuzi les éléments secondaires, ni calcium, ni magnésium, mbere harimo na soufre. Harimo kandi na bimwe twita les oligo-éléments, bya byunyunyu bikenerwa ku rugero ruto cyane n'igiterwa ariko bikenewe cyane, ni zinc, ni bore, ni molybdène, mbere harimo na cuivre. Harimo kandi n'icyunyu twita carbone, bita carbone organique, kizanana n'ajya mase y'ikirundi, aricyo cemeza ko ifumbire FOMI ikora ari ifumbire ivanga ifumbire y'ikirundi n'ifumbire y'ikizungu, ariyo fumbire mvaruganda. Ntigacika Adriyani yashoboye kumva imbere y'abandi benshi ko muri politike y'uburimyi n'ubworozi icyihutirwa ca mbere ni umwavu, kuko urimye ata mwavu ku masi y'ubu yatitutse naco umuntu akuramwo. Turabimushimira cane. FOMI, ifumbire y'akarorero.